שבו איש תחתיו אל יצא איש ממקומו. לעצטן שיעור האבן מיר ארומגערעדט די אלע הלכות וואס מען לערנט אראפ פון דעם וואס עס שטייט אל יצא איש ממקומו. היינט וועלן מיר רעדן וועגן די אלע דינים וואס מען לערנט ארויס פון דעם וואס שטייט שבו איש תחתיו. דער פירוש הפשוט פון שבו איש תחתיו ברענגט אראפ דער אלטער רבי אין סימן שמ"ט אז כל אדם יש לו ד' אמות ברשות הרבים שיכול לטלטל בהם, שנאמר שבו איש תחתיו, אין רשות הרבים טאר מען נישט טראגן, מען מעג נאר טראגן תחתיו, וואס מיינט תחתיו? אזוי ווי דער size פון א מענטש בשעת ער ליגט און אויסגעשפרייטע הענט פארנעמט ער פיר אמות, איז במילא איז אין פיר אמות מעג מען טראגן אין רשות הרבים, אבער מערער פון דעם טאר מען ניט, דאס מיינט שבו איש תחתיו, למדו מפי הקבלה שזה נאמר לענין טלטול, שלא יטלטל כל אדם ברשות הרבים אלא כמידת תחתיו, דהיינו כמידת אורך גופו שהן ג' אמות ואמה כדי לפשוט בו ידיו ורגליו. מיר האבן דעם דין ביי א מקווה אז ס'דארף זיין ג' אמות וויבאלד אז דאס איז דער size פון א מענטש חוץ פון די קאפ, אבער בשעת מען רעכנט ארום אויכעט די האנט, די האנט נאך א אמה, און בשעת ער האלט אזוי פון די האנט ביזן סוף איז נאך א אמה איז דאס פיר אמה. ממילא די size פון א מענטש איז פיר אמה איז שבו איש תחתיו מיינט אז אין רשות הרבים מעג מען טראגן אין די פיר אמות און חוץ פון דעם טאר מען נישט. דאס לערנט מען אראפ מפי הקבלה, אבער אין פירוש הפשוט שטייט דאך נישט וועגן אין פסוק וועגן טראגן, שטייט דאך נישט אל יצא, דאס לערנט מען ארויס נאר פון דעם וויבאלד מען ווייס אז ס'רעדט זיך וועגן מן וואס מ'האט גענומען פון רשות הרבים. אבער אין פשטות דארטן שטייט אל יצא און שבו איש תחתיו מיינט אז מען זאל נישט גייען, איז פון דעם לערנט מען אראפ אז בנוגע צו תחומין בנוגע צו גייען איז אויכעט פאראן א דין אז תחתיו מעג מען און מער פון דעם טאר מען ניט. שטעלט זיך די שאלה וואס מיינט אז תחתיו מעג מען גייען מער פון דעם טאר מען ניט מען מעג דאך גיין דעם גאנצן תחום שבת. איז פון דעם וואס עס שטייט שבו איש תחתיו אז מען מעג גיין נאר ד' אמות לערנט מען אראפ עטליכע הלכות, ווי דער אלטער רבי ברענגט אראפ אין סימן שצ"ו סעיף א' אז שבו איש תחתיו אל יצא איש ממקומו ביום השביעי, שבו איש תחתיו מיינט כשיעור תחתיו, מכאן סמכו חכמים שכל אדם יש לו ד' אמות בכל מקום שהוא. וואס איז דער חידוש אז אפילו יצא חוץ לתחום יכול להלך שם ד' אמות? מען מעג דאך גיין אלפיים אמה, ער גייט ארויס פון די אלפיים אמה איז ער דאך פון ארויס פונעם תחום, טאר ער דאך נישט גיין, וואלט מען געמיינט אז ער דארף שטיין אויף אן ארט אדער זיצן אויף אן ארט, ער טאר נישט גיין קיין איין טראט. אויף דעם שטייט שבו איש תחתיו אז וואו א מענטש זאל זיך נאר געפינען איז על כל פנים פיר אמות מעג ער גיין. דאס לערנט מען אראפ פון שבו איש תחתיו. וואס הייסט ער מעג גיין פיר אמות? ער האט דאך עפעס זייער אסאך מער ווי פיר אמות. ער איז דאך שוין ארויסגעגאנגען פון תחום. אז מען גייט איז יעצט איז חוץ לתחום האט ער ארויסגעגאנגען צוואנציג אמות נאך מער. איז טאר ער נישט גיין בכלל טאר ער נישט גיין דארטן. גוט. אבער איך פרעג דיך, פיר אמות איז דאך אין יעדע direction. איז וועגן דעם איז פארהאן א מחלוקת און היינט גייען מיר נישט אריין אין דעם פלפול, דאס איז דארט אין די נעקסטע סעיפים. עס איז פארהאן א מחלוקת אין דעם צו מיט איין זייט צו צוויי זייטן, אבער דאס איז באזונדער דין, מיר גייען נישט אריין יעצט אין דעם פלפול. ס'איז א פארהאן אזא דעה און פארהאן א דעה וואס האלט עס האט אכט אמה, פיר אמות פון יעדן זייט. דאס איז איין דין וואס מען לערנט אראפ פון שבו איש תחתיו. שפעטער זאגט ער אז מען לערנט ארויס נאך א דין פון שבו איש תחתיו. דאס האט מען גערעדט לעצטע מאל פון אל יצא איש ממקומו. במקומו איז 2000 אמה ווי מ'לערנט אראפ פון הרי הלוים ווי מיר האבן גערעדט לעצטע מאל. דאס מיינט איז אז מ'גייט אז מ'גייט 2000 אמה קען מען לכתחילה גיין נאך פיר אמות? ניין מ'טאר נישט. פארוואס? אבער באלד וועל מיר זען וועגן דעם. דאס איז דער צווייטער דין. דאס איז דער צווייטער דין. וכן יכול לטלטל בהם אין די פיר אמות. וכן כשמודדים 2000 ממקום שביתתו מודדים חוץ מד' אמות אלו שהן כשיעור תחתיו. דאס איז פון וואנעט ער קומט. פון וואנעט ער קומט מיינט דאס אז ער קען גיין 4000 מיט פיר אמות. פיר אמות האט ער זיין פלאץ, און פון דארטן מעג ער גיין נאך צוויי נאך 2000 מיינט דאס ער קען גיין 2000 מיט פיר אמה. פארשטייט? 2000? Yes, מעג ער גיין פיר אמות און שפעטער 2000 אמה, ווייל ער האט זיך זיין פלאץ, און ארויס פון דעם פלאץ איז 2000 אמה. מיינט. שפעטער נישט קיין נאך נאך נאך. ניין, שפעטער טאר ער נישט גיין, ער גייט ארויס איין טראט קען ער שוין נישט קען ער שוין נישט גיין צוריק. איז וואס איז דאס אנדערש ווען ער גייט חוץ לתחום קען האט ער יא ד' ווייל ווייל יעמאלט מיינט דאס מיינט דאס יעמאלט אז ער אויב ער זאל נישט האבן יעמאלט קיין ד' אמות דארף ער בלייבן שטיין אזוי א גאנצע מעת לעת. האבן זאגט מען אויף דעם אז יעמאלט האט מען דאס נישט געגעבן, מען גיט אים ד' אמות. אבער אויב ער גייט ארויס בפיר אמות מיט 2000 אמה ער שטייט ביי די לעצטע, טאר ער נישט ארויסגיין אפילו איין טראט. דאס איז די צווייטער דין פון שבועי תחתיו, איינער בשעת ער איז ארויס פון תחום, און צווייטנס פון וואנעט מען הייבט אן ציילן דעם תחום. שפעטער קומט דא ארויס א דריטער דין. וואס דאס איז דער דין איז פארוואס איז טאקע פיר אמות גיט מען אים, וויבאלד מען לערנט עס אראפ צו אזא פלאץ וואס מען מעג דארטן טראגן אפילו אין רשות הרבים, הייסט דאך אז די ד' אמות איז אנדערשט וויבאלד מען מעג דארטן טראגן, ס'איז א פלאץ זיינער א פלאץ וואס איך מעג דארטן טראגן, במילא לערנט מען אפ אז יעדער פלאץ וואס איך מעג טראגן. איז דאס מיינע ד' אמות. וואס לערנט מען אראפ פון דעם? זאגט ער ווייטער, לפיכך, וויבאלד אז די ד' אמות איז יעדער פלאץ וואס ער מעג דארטן מטלטל זיין, לפיכך, אם שבת, דהיינו שקידש עליו היום במקום המוקף מחיצות בענין שמותר לטלטל בכולו, הרי כולו נחשב לכד' אמות ונותן לו אלפיים אמה סביב להיקף זה. ער געפינט זיך אין א פלאץ וואס דארטן איז פארהאן א עירוב ארום זיך, ציילט ער נישט פון וואנט ער שטייט, ער מעג אים מאכן דעם די אלפיים אמה חוץ פון דעם עירוב. ווייל דער עירוב וויבאלד ער מעג דארטן טראגן איז דאס אזוי ווי ד' אמות, וואס אין די ד' אמות מעג מען אויכעט טראגן, במילא הייבט מען אן ציילן די אלפיים אמה פון דארטן וואס ענדיגט זיך מיין עירוב. לפיכך אם שבת דהיינו שקידש עליו היום במקום המוקף מחיצות בענין שמותר לטלטל בכולו, הרי כולו נחשב לכד' אמות, ונותן לו אלפיים סביב להיקף זה, אפילו יש בו כמה מילין. פון דעסוועגן איז פאראן א חילוק צו דאס איז מער ווי שבעים אמה אויף שבעים אמה, מער ווי דער שיעור פון קרפף, צו ווייניגער. פארוואס? ווייל מיר האבן שוין געלערנט אין הלכות טלטול אז אויב עס איז פארהאן א עירוב וואס איז נישט הוקף לדירה, ס'איז נישטא דארטן קיין דירה, מען האט געמאכט אזא עירוב מען זאל קענען שפילן דארטן באל, הייסט עס אז ס'איז א הוקף און נישט קיין הוקף לדירה. אויב עס איז נישט קיין הוקף לדירה, איז אויב עס איז א קליינער פלאץ, אזוי ווי די חצר המשכן, חצר המשכן געווען 50 אמה אויף 100 אמה, יעמאלט העלפט דארטן דער עירוב. אויב עס איז מער ווי 50 אמה אויף 100 אמה, אדער פירקאנטיג איז דאס 70 אויף 70, איז אויב עס איז מערער פון דעם, העלפט נישט קיין עירוב. נאר אויב עס איז הוקף לדירה, דאס מיינט אז דארטן איז פאראן א שטוב, און ארום דעם האט מען געמאכט א גרויסן עירוב מען זאל קענען טראגן דארטן, וויבאלד אז די עירוב איז הוקף לדירה מעג מען טראגן אפילו ס'איז כמה מילין, מה שאין כן אויב איז דארטן נישטא קיין שטוב, מען מאכט נאר א עירוב. וואס? אפילו אסאך miles. אפילו אסאך miles מעג מען דארטן טראגן אפילו ס'איז 10 מייל. וויבאלד מ'מאכט א עירוב. Yes. אויב מ'מאכט א עירוב און טאג אין שטוב דארטן, מ'וויל דארטן שפילן ball, דער קעמפ לעבן קעמפ איז פאראן א ground וואס מ'וויל דארטן שפילן ball, מאכט מען דארטן א עירוב ארום דעם גאנצן ground און דארטן ליגט א ball, גייט מען דארטן מ'שפילט ball. העלפט עס ניט. וויבאלד ס'איז מערער ווי שבעים אמה אויף שבעים אמה. א פלאץ וואס איז א גרעסער פלאץ העלפט נישט קיין עירוב, נאר אויב עס איז הוקף לדירה אז פריער דארטן געווען א שטוב און שפעטער מאכט מען דארטן א חצר א עיקר. וואס? איר מעג מען אויב מ'מאכט דארטן עירוב העלפט. Yes, די נפקא מינה איז ס'פראן מ'מאכט דארטן אין א עירוב לאמיר זאגן ארום דעם פארק אדער ארום די playground וואס איז פארהאן וואס מען שפילט ball, אויב דארטן איז נישטא קיין שטוב העלפט נישט די ווענט, מען טאר דארטן נישט טראגן ווייל ס'איז גרעסער ווי 100 פוס אויף 100 פוס, א פלאץ וואס איז גרעסער ווי 100 פוס אויף 100 פוס העלפט נישט קיין מחיצות, נאר אויב עס איז מחיצות המוקף לדירה, דארטן איז פארהאן א שטוב וואס מען לעבט דארטן. מען מוז יעצט לעבן דארטן, יא? צו. בשעת מען האט געמאכט, מוז יעצט נישט לעבן, אבער בשעת מען האט געמאכט די ווענט, האט מען עס דארטן געווען א שטוב, יעמאלט העלפן די ווענט, אבער אויב ס'העלפט נישט, עס איז נישט געווען קיין שטוב, העלפט נישט, במילא. למשל די פארק, איז דא א שטוב, אבער די ווענט מאכן נישט צוליב דעם שטוב. גוט. מען מאכט בכדי. גוט, מען זאל קענען. פון די zoo, צו כ'ווייס וואס. גוט, אבער וויבאלד עס איז פאראן א שטוב און מאכט ארום דעם, הייסט דאס אז ס'איז מוקף לדירה און ס'העלפט. די נפקא מינה איז, די שאלה איז. די גאנצע שטוב דארף זיין אין די ווענט צו נאר איין וואנט? דארף זיין א טיר. א וואנט מיט א טיר ארויסגיין אהינצו. איז ממילא דערפאר איז פארהאן דער פראבלעם ביי די אלע גרויסע playgrounds וואס דארטן איז געמאכט געווארן אויף שפילן baseball וכיוצא בזה, אויב דארטן איז נישטא קיין שטוב איז אין פשטות איז וויבאלד אויב ס'איז גרעסער ווי 100 פוס אויף 100 פוס טאר מען דארטן נישט שפילן קיין ball שבת אפילו ס'איז פארהאן ווענט ארום. נאר פון דעסטוועגן איז נישט קיין קלארע זאך ווייל קען זיין אז דאס וואס מען שפילט און ס'איז פארהאן א ווענט ארום הייסט עס א יא א שטוב, עס איז א באזונדער פלפול מיר גייען נישט אריין יעצט אין דעם. וואס זאגן מיר יעצט אז אין די אלע פלפולים צו מען מעג דארטן טראגן צו מען מעג דארטן נישט טראגן צו ס'הייסט גרעסער פון 100 פוס אויף 100 פוס צו נישט ווענדט זיך אויכעט לגבי תחומין. אויב עס איז נישט אין שטאט און ס'איז אזא וואנט, איז אויב עס איז א וואנט וואס מען מעג דארטן טראגן, רעכנט מען די 2,000 אמה פון דעם נאר פון סוף, טאמער ניט, דאן רעכנט מען פון דארטן וואו איך שטיי, וואו איך בין געוועזן בשעת געטריינע כניסת השבת. און דא זאגט ער דא אז אפילו יש בו כמה מילין והוא שיהיה מוקף לדירה דירתו מתחילתו, בשעת מען האט אים געמאכט איז דארטן געווען א דירה, או אפילו אינו מוקף לדירה אלא שאין בו יותר מבית סאתים, אבל אם יש בו יותר מבית סאתים, כשם שאין מחיצותיה מועילות שהוא מותר לטלטל בכולו, כך אין מועילות שהוא כולו נחשב כד' אמות לענין תחומין. דער כלל איז. וואו זענען אלע? קען מען שפילן ball דארט אויף שבת? פארצאמט פון ביידע זייטן. אבער ס'איז אין א שטוב, יעמאלט קען זיין פארצאמט פון ביידע זייטן אפילו ס'איז גאר גרויס, אבער אויב עס איז נישט גרויס, ס'איז נישט קיין שטוב, ס'איז א פארק, און דארטן איז פאראן א גרויסע גרויסע עירוב, א צורת הפתח, איז אויב עס איז גרעסער פון 100 אויף 100 העלפט עס נישט. מאכט נישט אויס, back איז זיכער גוט. די פארק דא אויף אלבעני איז אסאך קינדער שפילן דארטן שבת און ס'איז דא פינף זעקס טרעפ אריין צו דעם. איז ממילא פארהאן ווענט, אבער די שאלה איז צי די ווענט הייסן מוקף לדירה. אבער ס'איז פינף זעקס טרעפ. איז א פענס, ס'איז פארהאן א פענס, ווער דארף האבן די טרעפ? ס'איז פארהאן א פענס ארום און ארום. איז צו גרויס? כ'ווייס נישט, ס'דארף זיין אויף אפטיילן, דארף מען זען צו ס'העלפט, אויף אפטיילן ס'זאל ווערן צוויי האלבע, ס'ווערט נישט קיין צוויי האלבע. און ס'העלפט נישט אויב עס איז א וואנט, די טרעפ איז נישט געמאכט געווארן פאר מוקף לדירה. איז אז ס'העלפט נישט איז העכער. באלד וועלן מיר זען ווייטער. יא די דירה איז אביסל אפגערוקט. אויב עס איז אפן צו דעם פלאץ איז מעג מען, און אויב עס איז נישט אפן צו דעם איז דאס הייסט עס אינו מוקף לדירה. אויב לאמיר זאגן אז מ'גייט אויפן פארק איז דא א איבערן גאס איז דא איז דא א דירה. ניין אבער די דירה איז נישט איז דאך פאראן איבערן גאס במילא איז דאך נישט איז דאך דער געצאמטע זאך איז דאך נישט פאר די דירה די דירה איז דאך ארויס פון דעם געצאמטן עירוב איז מילא אבער מען גייט יעצט נישט אריין אין די פרטים דאס איז א סוגיא לגבי קרפף מען האט שוין גערעדט וועגן דעם אמאל. יעצט רעדן מיר אז אין די אלע סארטן זאכן ווענדט זיך אויכעט פון וואנעט מען ציילט די אלפיים אמה. ווייל די דער אויב דו מאכסט דעם עירוב ארום די דירה מיטן פארק הייסט די עירוב א מוקף לדירה, אבער אויב דו מאכסט דעם עירוב ארום דעם פארק און צווישן דעם עירוב מיטן שטוב איז פראן א שטח, יעמאלט איז די עירוב, דער שטוב איז א באזונדערע זאך, אז איך טאר דארטן נישט טראגן, אז איך טאר דארטן נישט טראגן פון די שטוב צו דעם עירוב, הייסט עס נישט אז ס'איז אפן פאר דעם. דאס איז אבער אלץ פרטים דארטן. דא זאגן מיר אז די אלע זאכן, דאס וועט, אויב דאס איז נישטא קיין ווענט, איז דאס נישט קיין שבויי שתחתיו. אויב עס איז פאראן ווענט אויף א אופן וואס מען מעג דארטן טראגן, יעמאלט הייסט דאס שבויי שתחתיו. דערפאר טייטשט ער אויס ווייטער, וועגן דעם רעדט מען דאך נו. אויב עס איז די שאלה צו ס'הייסט אז מען לעבט דארטן, ביינאכט איז דארטן קיינער נישטא. אבער גוט, איז דאס ווענדט זיך, דארף מען יעדן זאך דן זיין צו מען לעבט דארטן און צו דאס הייסט אז א מוקף לדירה צו נישט. איך ווייס ס'ווענדט זיך אין דעות און יעצט גייען מיר נישט אריין אין די אלע פרטים. קען זיין אז דאס וואס מען שפילט דארטן ביינאכט אויכעט איז אויכעט גענוג און קען זיין אז נישט. פארהאן צוויי דעות אין דעם, דאס האט מען גערעדט אין א אנדער געלעגנהייט, יעצט רעדן מיר אז ווען דארטן העלפט אז מ'זאל מעגן טראגן, העלפט דאס לגבי התחומין, און טאמער דארטן העלפט דאס נישט העלפט דאס דא נישט. דערפאר זאגט ער ווייטער אז שבת בתל גבוה י' טפחים, ס'איז פארהאן א בערגעלע מיט ווענט, מיט די בארג אליין איז הויך צען טפחים, איז ביי צען טפחים זאגט מען דאך גוד אסיק, און פונקט ווי ס'איז פארהאן ווענט ארויף אויף אויבן, איז קען זיין אז ס'איז דארטן פארהאן א גרויסע בארג, איז אויפן בארג זאל דאס זיין מעגן טראגן און מ'זאל גיין די די תחומים פון חוץ פון דעם, זאגט ער אז אם אין בו אלא בית סאתים, די ווענט וואס די פארהאן ארום און ארום דער בארג איז דאך געווען וואס וואס איז באשאפן געווארן, מ'האט דאס נישט געמאכט, במילא איז דאס דאך אפילו דא א שטוב, איז די ווענטעלעך נישט געמאכט געווארן פאר יענע שטוב, די ווענטעלעך געמאכט געווארן פארן שטוב, ס'איז געווארן דער אייבערשטער האט זיי געמאכט, במילא איז אויב ס'איז מער ווי בית סאתים טאר מען דארטן נישט טראגן, במילא רעכנט זיך עס נישט קיין ד' אמות, במילא דארף מען רעכענען די אלפיים אמה פון וואו ער שטייט, וואו האט קיינער שביתה געווען. די זעלבע זאך איז זיכער ס'איז פאראן תבואה, שניידט מען אפ, קומט די צייט שניידט מען אפ, האט מען אפגעשניטן, די תבואה אליין איז הויך מער ווי צען טפחים, האט אפגעשניטן, דארטן ווי האט אפגעשניטן איז פאראן ווענט פון די אלע פיר זייטן, אבער די ווענט איז נישט געמאכט געווארן פאר א דירה, איז אויב עס איז ביז בית סאתים רעכנט זיך עס איז דארפן די אלפיים אמה פון חוץ פון דעם, און טאמער ניט איז ניט וכן אם שבת בקומה קצורה ושיבולים גבוהים י' טפחים מקיפים אותה, אבער דארטן דארף זיין ס'זאל די ווינט זאל נישט מאכן ס'זאל זיך שאקלען, דארף מען דארטן צובינדן, אבער לפועל ווענדט זיך עס אין דעם. דאס איז דער דין פון שבו איש תחתיו אז א פלאץ וואס מ'מעג טראגן. איז רעכנט מען די אלפיים אמה פון חוץ פון דעם. מיר האבן געלערנט לעצטע וואך אז טאמער מען געפינט זיך אין א שטאט מעג מען גיין אין די גאנצע שטאט, און די אלפיים איז פון חוץ פון שטאט. האבן מיר דא צוויי דינים. דער דין פון א שטאט האבן מיר געלערנט און גערעדט לעצטע מאל אז מיר לערנט עס אפ פון אל יצא איש ממקומו אזוי ווי די ערי הלוים עס איז פאראן א שטאט און די אלפיים אמה איז חוץ פון שטאט. ווי איז אז ס'איז נישטא קיין שטאט, איך בין נישט אין א שטאט, איך בין חוץ פון שטאט, איז יעמאלט אויב איך מעג דארטן טראגן, לערנט מען עס אפ פון שבויש תחתיו, טאמער איך טאר דארט נישט טראגן, ס'איז נישט קיין שטאט איז דאס נישט קיין אל יצא איש ממקומו, און ס'איז נישט קיין מוקף לדירה איז דאס טאקע נישט קיין שבויש תחתיו, דארף מען ציילן די אלפיים אמה פון וואנעט ער געפינט זיך. די אלפיים אמה ציילט מען אדער פון שבו איש תחתיו, אדער פון אל יצא איש ממקומו, אדער פון א שטאט פון די ארויס פון שטאט, אדער פון וואו איך מעג טראגן. ארויס פון שטאט איז אפילו ס'איז א שטאט וואס האט נישט קיין עירוב, ס'האט אסאך פירצות, אבער ס'איז א שטאט, באלד מיר רעדן וואס איז א שטאט, איז ממילא ציילט מען די אלפיים אמה פון חוץ פון שטאט. מה שאין כן אויב עס איז נישט קיין שטאט, איז ווענדט זיך אויב עס איז שבו איש תחתיו מען מעג דארטן טראגן, ציילט מען די אלפיים אמה פון חוץ פון דעם, און טאמער ניט איז ניט. דאס איז דער דין פון שבו איש תחתיו. השבת בעיר, כל העיר נחשבת כד' אמות, אף על פי שאינה מוקפת מחיצות כהלכתן, כגון שיש בה פרצות הרבה במילואן וביותר מעשר, הואיל ובתי העיר מובלעים בתוך שבעים אמה ושיריים ושל זה הרי כולם כדירה אחת. וואס מיינט א שטאט? א שטאט מיינט אז ס'איז פארהאן אסאך הייזער וואס צווישן איין הויז מיטן צווייטן הויז איז ווייניגער ווי הונדערט פיס. ווייניגער ווי שבעים אמה, שבעים אמה איז דער שיעור פון חצר המשכן, ווייל שבעים אויף שבעים דאס איז פונקט ווי פופציג אויף הונדערט, במילא טאמער ס'איז דארטן דא מער ווי שבעים אמה צווישן א שטוב מיט א שטוב, אזוי ווי ס'איז פאראן אין די קאנטרי, הייסט עס נישט קיין שטאט. טאר איך, אז מען געפינט זיך אין באנגעלא, טאר איך נישט גייען אין דעם שטאט, וועל איך גייען ביזן סוף, שפעטער וועל איך אנהייבן די אלפיים אמה. ס'איז צווישן א שטוב מיט א שטוב איז דארטן אין די באנגעלאוס געוואנג אין די די ערי השדה איז געמאכט געווארן ס'איז פארהאן מער ווי הונדערט פוס רעכענט זיך עס נישט ווי א שטאט. אבער מען פארבינדט די צוויי זאכן צוזאמען, די שבו איש תחתיו מיט אל יצא, אין אנדערע ווערטער פון שטוב ביז יענעם שטוב איז מער ווי איז מער ווי זיבעציג אמה, אבער פון דעם חצר וואס בדרך כלל נאר. ניין די שטוב די מאה אמה דארף זיין פון שטוב צו שטוב מ'וועט רעדן וועגן דעם קומענדיגן מאל, ס'איז נישט גענוג פון חצר צו חצר. אבער עס איז מוקף לחומה, איז דארטן ווענדט זיך צו עס איז מוקף לחומה צו ניט. ניין, פון איין באנגעלאו צום באנג צום צווייטן באנגעלאו ווייס איך. אבער איך גיי ארויס פון די באנגעלאו קאלאני, פון איין שטוב אין די קאנטרי, פון איין שטוב ביזן צווייטן איז מער ווי זיבעציק אמה. אבער בדרך כלל ס'איז דא א פענס. די פענס ארום דעם העלפט נישט, וועלן וועגן דעם רעדן צי דאס העלפט צו העלפט נישט. אין יעדע קאנטרי איז די יעדע באנגעלא איז מער ווי שבעים אמה. דערפאר דארף מען דארטן האבן אויב ס'איז פאראן א עירוב ארום אלע שטיבער קען מען ציילן די אלפיים אמה פון סוף פון דעם עירוב, אבער פון די שטיבער קען מען ניט ווייל פון צווישן יעדן שטוב מיטן שטוב איז פאראן מער ווי שבעים אמה. פשוט א עירוב או א עירוב? אויב מען מאכט א עירוב ווערט דאס אלץ איין יעמאלט מעג מען טראגן פון חוץ פון דעם מצד שבו איש תחתיו, אויב עס איז נישטא קיין עירוב איז נאר אויב עס איז א עיר, א עיר איז דווקא בשעת ס'איז פארהאן צווישן א שטוב מיט א שטוב ווייניגער ווי זיבעציק. נאר אין א קאנטרי איז נישטא קיין עירוב קען מען נישט קען מען נישט טראגן. קען מען נישט טראגן און במילא קען מען נישט אויכעט קען מען נישט גיין קיין אלפיים אמה מער ווי אלפיים אמה פון מיין שטוב. איי איך בין אין א שטאט און איך וויל גיין ארויס דא גיי איך דורך די גאנצע שטאט און שפעטער גיי איך. פארוואס? ווייל דא איז פארהאן די הייזער זענען נענטער, מה שאין כן דארטן אז צווישן א שטוב מיט א שטוב איז ווייט, רעכנט זיך עס נישט ווי א שטאט, וויבאלד ס'רעכנט זיך נישט ווי א שטאט ווענדט זיך עס צו איך האב א עירוב צו נישט קיין עירוב, אויב ס'איז פארהאן א עירוב איז עס שבו איש תחתיו, אויב ס'איז ניטא קיין עירוב דארף זיין א עיר, א עיר דארף זיין ווייניגער ווי זיבעציג צווישן א שטוב מיט א שטוב. אויף די אין קאנטרי מען גייט ארויס פון דעם גרעניץ פון דער קאנטרי מען גייט שפאצירן שבת. טאר מען נישט גיין מער ווי אלפיים מער ווי ווייניגער ווי צוויי דריטל מיל. איז טאר מען טאקע איז. טאר מען נישט, איז מילא דא זאגט מען אין דעם ווענדט זיך עס. און באמת איז אפילו ס'פראן ווייניגער ווי 70 צווישן א שטוב מיט א שטוב. אין א באנגעלאו ס'פראן א געוויסע פלאץ ס'פראן ווייניגער, לאמיר זאגן ס'פראן פינף הייזער יעדער יעדער 70 אמה פראן נאך א הויז, און שפעטער איז פראן מער ווי 100 אמה ביזן קומענדיגע שטוב. איז נישט נאר וואס ס'רעכנט זיך נישט אז איך קען נישט גיין ביזן סוף שטאט, נאר אפילו פון מיין שטוב קען איך נישט ארויסגיין, פארוואס? ווייל דא איז ניטא קיין שטאט. א שטאט מיינט, וואס מיינט א שטאט? כאטשיג זעקס הייזער וואס זענען ווייניגער ווי 70 אמה איינער פון צווייטן. אויב איז פארהאן פינף הייזער רעכנט זיך עס בכלל נישט, ווייל ס'איז נישט קיין שטאט. ווי איז דאס וואס מען גיט אין מאנהעטן פאר תהלוכה? וועגן דעם וועט מען רעדן קומענדיגע מאל אם ירצה השם. וועגן דעם וועט מען רעדן אם ירצה השם קומענדיגע מאל וואס די היתר אין דעם. אבער דא רעדט מען, לאמיר רעדן וועגן א באנגעלא. אויב עס איז פארהאן מער ווי 70 צווישן א שטוב מיט א שטוב, העלפט עס נישט, קען איך גיין נאר 2000 פון מיין שטוב. אויב עס איז ניטא קיין עירוב. אויב עס אפילו ווייניגער ווי 70 אבער ס'איז נישטא קיין זעקס הייזער וואס זיי איינער צווישן איינער מיטן צווייטן איז ווייניגער ווי 70 הייסט עס נישט קיין שטאט. וואו זעען מיר דאס? זאגט דער אלטער רבי אין סימן שצ"ח, ערשטנס זאגט ער אין סעיף ו' אז בית אחד אפילו גרויס קען עס נישט מתחבר זיין מיט א צווייטע שטוב אפילו ווייניגער ווי 70, ווייל איין שטוב הייסט נישט קיין שטאט, עס דארף הייסן א שטאט. וואס נישט א שטאט? זאגט ער ווייטער אז אין דעם סוף פון דעם סעיף י"ד זאגט ער אם יש שם ג' חצרות של ב' ב' בתים קבועים של אבן או של של נסרים, הרי אלו עושים כל אוהלים קבע ויש להם דין עיר, ווייל ס'איז שוין פארהאן זעקס הייזער וואס זענען ווייניגער פון 70. ובמילא דארף מען וויסן בשעת מען וויל גיין שפאצירן אין קאנטרי דארף מען וויסן קלאר ווי דאס איז, מען דארף וויסן צו ס'איז פארהאן אסאך הייזער וואס זענען ווייניגער ווי 70 אמה צווישן ווייניגער ווי 100 פוס צווישן איינעם מיט די איין שטוב מיט די צווייטע, און יעמאלט קען מען גיין פון די סוף. מען גייט אויך פון די קאנטרי גייט דאס וואלד, מען גייט שפאצירן אין וואלד. טאר מען נישט, מען מעג גיין ווייניגער ווי צוויי, ווייניגער ווי צוויי דריטל פון א מייל, מער פון דעם טאר מען נישט. מ'קען זיך אפשטעלן גיין שפעטער ווייטער? ניין, ס'העלפט גארנישט, איך האב זיך מיין שוויצע נאר דארטן קען איך גיין, און דאס איז נוגע למעשה. קען מאכן א עירוב, נו. מאכן א עירוב דארף מען מאכן, יעמאלט קענסטו גיין פונעם סוף פון דעם עירוב קענסטו גיין 2000 אמה. און נאכאמאל ווייטער ווייטער, איך פרעג אויב ס'איז דא ביידע, למשל ס'איז דא די באנגעלאו, ס'איז ווייניגער פון 70 אמה פון איינער צום צווייטן, אבער און ס'איז דא א עירוב, שפעטער שפעטער דא אינדרויסן פון דעם עירוב איז דא נאך א נאך א הייזקעלע, ווייניגער ווי 70 אמה. עס דארף זיין די 70 אמה דארף זיין נישט פון עירוב נאר פון שטוב, וועגן דעם וועט מען רעדן קומענדיגע מאל. אפילו פון שטוב, איך מיין איך מיין פון שטוב. איז 70, איז 70, אויב עס איז ווייניגער ווי 70, אויב עס איז פארהאן א שטאט פון זעקס הייזער און מער, און שפעטער איז פארהאן א גאנצע אפאר מייל וואס יעדער שטוב איז ווייניגער ווי 70, הייסט עס אלץ איין שטאט, איך מעג וועגן ביזנעס. יעדער איינער וואס איז לעבן שטאט, אויב עס איז ווייניגער ווי 70, איז רעכנט מען פון די 2000 פון יענע שטוב. יעס. אן דעם עירוב ווערט עס גערעכנט ווי איינער, ווייל דאס איז פארהאן א שטאט. און פון די שטאט איז יעדער 70 רעכנט זיך. יעמאלט העלפט נישט, דא זאגט ער אין סעיף ו', בית אחד אפילו גדול הרבה, אפילו א שטוב, נישט נאר א עירוב. אין לו דין עיר, לתת לו 2000 אמה ושיריים כעיר, אם אינו עומד בתוך אמה ושיריים לעיר. עס דארף זיין, יענע שטוב דארף זיין ווייניגער ווי 70 צו די אנדערע הייזער. וואס מיט אן apartment building? איז צו דאס איז זעקס, קען עס הייסן זעקס, אבער אז ס'איז דא זעקס apartments. שפעטער איז נאכדעם איז דארפסטו האבן 70 יעדער איינער. איז 70 ווי כל זמן ס'איז פארהאן הייזער ווי 70 רעכנט זיך דער שטאט. אז ס'איז דא צוויי apartment buildings. איז אויב עס איז ווייניגער ווי 70 פון איין apartment צום צווייטן apartment, איז קען מען גיין פון דעם צווייטן apartment די 2000 אמה. ס'איז נישט קיין גרויסע חילוק, וויפיל קען שוין זיין א חילוק, אבער לפועל איז עס אזוי. שפעטער. אין יעדער באנגעלאו קאלאני, בפרט אין סוף קאלאני, א שטח וואו מען מאכט שפילן באל, שפילן באל. איז דארטן איז מער ווי 100 פוס, רעכנט זיך עס נישט ווי שטאט, במילא קען מען גיין נאר ביז די לעצטע שטאט פון שטוב פון דאנען, פון ווייניגער ווי 70 און שפעטער. שפעטער קען מען גיין נאר 2000 אמה. הייזער, זעקס הייזער נעבן ווינציגער פון 70, מער פון 70, איז דאס גוט? ניין, קען איך גיין נאר ביז די 70. ס'איז דא 10 הייזער. קענסט מאכן א רעגל. ס'איז דא 10 הייזער וואס זענען יעדער איינער ווינציגער פון 70. הערסט עס נישט? איך קען איך גיין נאר ביז די דאן. ס'רעכנט זיך נישט. ער זאגט טאמער ס'איז פאראן ווייניגער ווי זעקס, איז אפילו אין די זעקס הייזער טארסטו אויך נישט גיין צום סוף פון דארטן, ווייל ס'רעכנט זיך נישט ווי א שטאט, יעדער איינער קען זיך גיין נאר פון דיין שטוב. אבער אויב עס איז פאראן מער ווי זעקס, גייסטו און ס'איז ווייניגער ווי 70, גייסטו ביזן סוף און פון דארטן גייסטו 2000 אמה. אפילו ס'איז דא blocks נאך די ס'העלפט נישט, כל זמן ס'גייט דורך 100 פוס איז דאס אפגעשניטן. טאמער איז דא קיין שבעים אמה, טאמער ס'איז דא מער ווי 70 אמה, קען מען נישט גיין. שפעטער זאגט ער נאך א פרט, שפעטער זאגט ער נאך א פרט, ס'איז פאראן אמאל אז מ'גייט camping, גייט מען אין א פלאץ און קען זיין מ'שטעלט אויף אוהלים, אפילו זעקס, זיבן, אכט, 10, קען איך גיין נאר פון מיין אוהל 2000 אמה, עס רעכנט זיך נישט אלס איינע, פארוואס? ווייל עס איז נישט קיין בית קבוע, קען עס נישט הייסן קיין עיר. א עיר מיינט אז ס'איז פאראן זעקס הייזער וואס איז פון שטיינער אדער האלץ, אבער א אוהל הייסט נישט קיין שטוב. דער דין פון א עיר מיינט זעקס שטיבער וואס זענען קבוע, דערפאר איז יושבי צריפין דהיינו שיושבין באוהלים שעשויים מעוצים וערבה ואינם קבועים במקום אחד, נאר אמאל שטעלט מען זיך אויף דא אמאל שטעלט מען זיך אויף אין די אנדערע פלאץ, מען מאכט דאס בעיקר בשעת מען גייט א מרעה מיט בהמות און זיי עסן, זיי ענדיגן עסן דא גייט מען אין די אנדערע פלאץ, איז דאס נישט קיין קבוע, מודדים לכל אחד ואחד מפתח באהלו, ווייל ס'רעכנט זיך נישט ווי א שטאט. א שטאט האט דריי תנאים, ס'דארף זיין א שטוב, ס'דארף זיין זעקס שטיבער, און ס'דארף זיין פון א קבוע. מה שאין כן אין מדבר, הגם ס'איז נישט געווען א שטוב, אבער אבער ס'איז געוועזן נישט נישט אויף איין חודש, ס'איז אויף לענגער דארטן, דערפאר הייסט עס מסתמא קבוע. דארטן איז דאך געווען די הייזער אויף קבוע, אפילו ס'איז ערב געווען אויף אסאך צייט. על כל פנים, דא אין די אלע פלעצער וואס דאס הייסט נישט קיין שטאט, ה' דארף מען אנקומען ס'זאל זיין א עירוב, אויב מ'זאל מאכן א עירוב, יעמאלט העלפט דאס, קען מען גיין פון סוף עירוב און פון דארטן 2000 אמה. שפעטער זאגט מען נאך א דין, אפילו וואס איז פאראן א שטאט ממש, איז אויכעט פאראן א חילוק צו קען מען צו ס'איז פאראן ארום דעם א עירוב צו נישט. למשל, ס'איז פאראן א גאנצע גרופע פון הייזער. א bungalow colony. איז דאס א שטאט? הייסט דאס א שטאט? אז פאר מער ווי זעקס הייזער אדער מער. 60 bungalow colony. אבער איך האב געמאכט דאך דערום דעם עירוב, און דעם עירוב האב איך געמאכט אסאך גרעסער. קען איך גיין 2000 אמה נישט נאר פון די לעצטע הויז, נאר פון דעם סוף עירוב. ממילא פארוואס ביז דעם לעצטן שטוב קען איך גייען פון דארטן מצד אל יצא איש ממקומו, ווייל ס'איז א שטאט. אבער וויבאלד ס'איז פאראן א עירוב, קען איך גיין פון סוף עירוב מצד שבועה איש תחתיו. אפילו ס'וואלט נישט געווען א שטאט וואלט מען געגאנגען. ריכטיג, אבער דערפאר זאגט ער דא, פירט ער אויס אין דעם לעצטן שורה פון סעיף י"ד, אם אינה מיושבת כולה עד החומה, כשבא למדוד תחומיה, מודדים מחוץ ל-70 מחומתה. מען דארף נישט נאר פון די שטוב, ווייל פון די שטוב איז דאס מצד עיר, מצד אל יצא איש ממקומו, אבער פון דעם חומה איז דאס מצד שבועה איש תחתיו. דאס איז אפילו אויב מיין שטוב איז נישט אין יענעם עירוב. אפילו דיין שטוב איז אין יענעם עירוב. איז נישט אין יענעם עירוב. יא אין יענעם עירוב. ער זאגט דער חידוש אפילו עס איז פאראן א שטאט, איז דאך איז דא איז דאך א שטאט, און וואס דארף איך אנקומען צו דעם וואס מען קען טראגן? זאגט ער אז אמאל דאס נוגע. אז אפילו אויב עס איז פארהאן א חומה גאר ווייט, איז ביזן לעצטן איז דאס איר אויכעט, אבער די איר גייט דאך נישט ווייטער ווי די לעצטע שטוב, אבער וויבאלד א שבועה שתחתיו גייט אז איך מעג טראגן ביזן סוף פון תחום, איז די אלפיים אמה נעם איך פון סוף פון תחום, איז אפילו אין א שטאט איז אויכעט אפטמאל נוגע צי זי האט א עירוב ארום דעם צו נישט. וואס וואס א פלאץ וואס איז דא אמת'ע מחיצות אבער מיט נישט געמאכטע עירובי חצירות וואס איז די דין? כ'ווייס נישט. כ'ווייס נישט, דא דא שטייט נישט וועגן דעם. אלע וואס זיי פארן אין קאנטרי אויף שבת זיצן זיי אין קאנטרי, נישט ווייל זיי טארן נאך איז זאגט מען, דא לערנען מיר יעצט מען זאל וויסן ווען וואס איז נוגע, לערנען מיר יעצט וואס איז נוגע למעשה, מען זאל וויסן די הלכות ווען מען מעג שפאצירן אין קאנטרי און אין באנגעלא און ווען מען קען נישט. איז דאס נוגע למעשה, דאס איז מען רעדט דאך אלץ שיעור הלכה למעשה, איז דאס נוגע צו וויסן. שפעטער קומט דא אריין נאך א דין, אז אפילו עס איז פאראן א שטאט, שטאט ווי ברוקלין, לאמיר זאגן ס'איז א גאנצער דיון יעצט צו ס'איז פאראן ארום דעם א עירוב צו ס'העלפט צו ס'העלפט נישט, איז פאראן א חילוק לגבי תחומין, צי עס הייסט אז ס'איז פאראן א עירוב ארום ברוקלין צי נישט. וואס איז דער חילוק? סיי ווי סיי מעג איך דאך גיין גאנץ ברוקלין ווייל ס'איז א שטאט, און שפעטער קען איך גיין אלפיים אמה. אבער ס'איז פאראן א חילוק צי דער שטאט איז א שטאט מצד דעם שטאט פון אל יצא איש ממקומו, צי דאס איז א שטאט אויכעט פון שבועה שתחתיו וואס האט עירוב. מאי נפקא מינה? ביידע מעג מען דאך גיין ביזן סוף און שפעטער טראגן. איז דא פראן צוויי נפקא מינה'ס. לאמיר אנהייבן מיט דעם וואס מיר האט דערמאנט שוין דעם לעצטן מאל, אז איינער איז געגאנגען אין א פארטרעין, די טרעין האט זיך געפאטערט אויפן וועג זיך פארהאלטן און ס'איז אנגעקומען אין שטאט אינמיטן שבת. ממילא ס'איז ניט זיין שולד. ס'איז אנגעקומען פון א אנדער שטאט, איז ער אנגעקומען אין פיר און דרייסיגטן גאס, דארטן איז פאראן די די פלאץ וואס קומען אן די אלע trains וואס קומען אן מחוץ לעיר, איז ער אנגעקומען אין שטאט, גייט ער ארויס, וויל ער גיין אין גאנצע שטאט, זאגט מען אים איין סעקונדע, דאס איז דאך נישט דיין תחום, דער תחום איז דאך דארטן, מעגסט אים גיין נאר ד' אמות. אויב ס'איז מעורבת מעג איך גיין די גאנצע שטאט, וואס איז די חילוק? דער חילוק איז אז טאמער ס'איז ניט זיין שולד און ער איז ארויסגעגאנגען פון איין שטאט געקומען צו א צווייטע שטאט וואס האט א מעורבת וואס האט א שבועה שתחתיו מ'מעג דארטן טראגן, וויבאלד מ'מעג דארטן טראגן האבן די חכמים, וויבאלד ער איז נישט זיין שולד און ארויסגעגאנגען פון זיין תחום און יעצט געפינט ער זיך אין א שטאט, זאגט מען די גאנצע שטאט רעכנט זיך כד' אמות. מה שאין כן טאמער ס'איז נישטא קיין עירוב דארטן. איז ווייל דארטן רעדט זיך וועגן א גוי האט מיך געבראכט, גענומען האט מיך געבראכט בעל כרחי, אבער עס קען זיין פארשידענע אופנים, עס קען זיין אז איך האט אים געפארן מיט א פערד און וואגן, און ער האט זיך פארהאלטן דער פערד און וואגן און אנגעקומען אינמיטן שבת. במילא וויבאלד דער וואגן איז נישט מיין שולד, קריג איך די שטאט ווען אויב מיר קענען זאגן אז ס'ווערט כד' אמות מצד שבועה שתחתיו ווייל ס'איז פארהאן א עירוב, ווי אז ס'איז ניטא קיין עירוב, איך גיי דאך אריין אין א שטאט! ס'איז נישט דיין שטאט. מ'האט נישט געמאכט קיין ד' אמות, מ'זאגט נישט אז ס'איז כד' אמות נאר אויב דאס איז א עירוב. ממילא דאס וואס מ'רעדט דארטן צי ברוקלין האט ארום זיך א עירוב צי נישט, ווענדט זיך אויכעט צי ער בשעת די זעלבע זאך אין מאנהעטן, בשעת דער קומט אן train קומט ער דאך אן אין מאנהעטן פון דערויס פון שטאט, איז במילא טאמער דאס הייסט אז ס'איז פראן דארטן א עירוב מעג איך גיין פון ארויסגיין פון דארטן און גיין אין גאנץ מאנהעטן, און טאמער ניט דארף איך בלייבן אין train station און טאר נישט ארויסגיין פון דארטן. אין train station איז דאך א רשות היחיד, אבער ארויסגיין פון דארטן צום גאס טאר ער ניט, ווייל ער איז ארויס פון זיין תחום. וואס? ניין, מען רעדט דאך מען קומט אן פון שטאט פון א צווייטע שטאט שטעלט זיך עס אפ אויף 34. אויף 34, מען רעדט דאך די דוגמא אז איך קום פון א צווייטע שטאט, אין שטאט איז דאך נישטא קיין תחום, אבער איך קום פון א צווייטע שטאט אין מיין תחום ערגעץ, קיינער שוויץ געווען ערגעץ אנדערש, איך קום אן דא, אויב עס איז ניט מיין שולד, איז אויב מען מעג דארטן טראגן, איז רעכנט זיך אלץ ווי ד' אמות, מעג איך גיין די גאנצע שטאט, און טאמער ניט, דארף איך בלייבן אין train station. לאמיר דאס זען, לאמיר דאס זען אין סימן ת"ה. וואס? וועגן דעם וועט מען רעדן נעקסטע מאל. וועגן דעם וועט מען רעדן נעקסטע מאל. אויב ווענדט זיך צו ס'איז פאראן א מחיצה צו ס'איז ניטא קיין מחיצה, צו ס'איז פאראן א עירוב צו ס'איז ניטא קיין עירוב. א דארף רעדט זיך אויכעט די זעלבע זאך. זאגט ער, דאס זאגט ער, דאס איז ער מסביר, דאס איז ער מסביר אין סימן ת"ה סעיף ו', הוציאוהו נכרים חוץ לתחום ונתנוהו הם בעיר המוקפת לדירה מהלך את כולו שכולו נחשב לכד' אמות הואיל ומוקף מחיצות לדירה אף על פי שלא שבת באווירו כיוון שהוא אנוס. אויב ער דער train איז אנגעקומען אין מאנהעטן פון א צווייטע שטאט, ער איז געווען אין נוארק און ער איז אנגעקומען אין מאנהעטן שבת, איז אויב ער איז אנגעקומען אויב מאנהעטן האט ארום זיך א מחיצות המוקפת לדירה, דאס הייסט אז ס'איז פארהאן א עירוב וואס דער עירוב העלפט, מ'מעג דארטן טראגן, מעג ער ארויסגיין פון דארטן גיין אין גאנצע שטאט כיוון שהוא אנוס, מה שאין כן טאמער ס'איז נישטא קיין עירוב דארף ער בלייבן אין train station ער טאר נישט גיין אהיים. טאמער א שטעטל, אמאל א שטעטל איז געווען געסט אין א שטעטל, איז געווען 20 וויפיל נאך א שטעטל, נאך א שטאט. אבער היינט דא, די שטאט האט א נאמען. ס'מאכט נישט אויס, מאנהעטן, פון צווישן מאנהעטן מיט ברוקלין איז דאך פאראן א טייך, און וועגן דעם וועט מען רעדן נעקסטן מאל, וויבאלד מען גייט רעדן וועגן דעם נעקסטן מאל גייט מען נישט רעדן וועגן דעם היינט. במילא איז דארטן וואס איז צוויי שטעט, איז בשעת דער קומט אן אין שטאט, איז אויב מאנהעטן האט ארום זיך א עירוב, אויב מען האלט אז ס'העלפט דער עירוב און מען מעג טראגן דארטן, מעג ער גיין פון דארטן אהיים, און טאמער ניט טאר ער נישט. שפעטער איז פראן נאך א דין, בשעת ער גייט אין מאנהעטן איז ווענדט זיך נאר אויב ס'איז אנוס, ווי אז ער איז ארויסגעגאנגען פון ברוקלין און ער איז געגאנגען אין א ארויס פון שטאט, חוץ פון תחום. טאר דאך נישט גיין, נאר ד' אמות. ער איז געגאנגען, לאמיר זאגן אויף וועג אין גאנג סטעטן איילענד, וואס זאל נאר נישט זיין. שפעטער איז ער געקומען צוריק אין ברוקלין. זאגט מען דארטן אפילו במזיד, איך בין געקומען צוריק צו מיין שטאט, מעג איך דארטן גיין? אפילו עס איז במזיד, אבער עס איז דאך מיין שטאט. כ'האב נישט געטארט ארויסגיין, כ'האב נישט געטארט קומען צוריק, אבער כ'בין געקומען צוריק. מיין שטאט מעג איך. דאס זאגט מען אויכעט נאר אויב דארטן איז פאראן א מחיצה וואס מ'מעג דארטן טראגן. צוריק אין מיין שטאט, ארויסגיין פון מיין שטאט האב איך פארלארן מיין שטאט. כ'האב אבער נישט פארלארן דעם ד' אמות דעם שוה שתחתיו. במילא איך גיי ארויס פון ברוקלין שפעטער קום איך צוריק אויב אין ברוקלין איז פאראן א עירוב, אויב מען זאגט אז ס'העלפט דער עירוב, מעג איך קומענדיג צוריק מ אפילו במזיד מעג איך גיין אין גאנצע שטאט. פארלארן אז ער גייט אריין אין אן אנדער ער איז ארויס פון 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 די אלפיים אמה, שפעטער במזיד גייט ער אין אן אנדער שטאט וואס האט מחיצות. דא העלפט גארנישט. העלפט נישט? העלפט נישט? ניין, נאר אנוס. נאר אין זיינע. נאר אנוס. נאר אנוס. ווי די לעצטע שורה. נאר אויב ס'איז אנוס. אבער אין זיין שטאט העלפט אפילו במזיד. אבער נאר אויב עס האט א מוקף לדירה, ווי ער זאגט אין סעיף ה', מי שהוציאוהו נכרים חוץ לתחום, או שיצא מעצמו על ידי שאחזתו רוח עס איז וואס ממילא נטרפה דעתו איז דאס א אונס, או שאנס, או ששגג ויצא, אין לו אלא ד' אמות, בשעת איך גיי ארויס האב איך נאר ד' אמות, דא האסטו שוין גערעדט, איך גיי ניט אריין אין א צווייטע שטאט. החזירוהו לתוך התחום כאילו לא יצא, והרי כל העיר לו כד' אמות, וחוצה לאלפיים אמה, אם חזר לדעת לתוך התחום העלפט דאס ניט. כן אם חזר שלא לדעת אבער יצא לדעת, העלפט עס ניט, ומכל מקום, אם חזר לעירו כל העיר חשובה לו כד' אמות, אם היא מוקפת מחיצות לדירה. במילא איך בין ארויסגעגאנגען פון ברוקלין און שפעטער געקומען צוריק און במזיד, אויב מען האלט אז ברוקלין האלט האט א עירוב און מען מעג דארטן טראגן, האט קריגט ער צוריק זיין אלטע זיין אלטע שטאט מעג ער גיין אין די גאנצע שטאט, מה שאין כן טאמער ניט איז אפילו ער קומט צוריק טאר ער נישט גיין דארטן, דארף ער בלייבן אין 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 דארטן וואו ער איז און ער טאר נישט גיין פון דארטן אין גאנצע שטאט. וואס א היתר פאר אונס? פארוואס א אונס מעג? מען טאר נישט גיין. ווייל די אונס האבן די חכמים געזאגט אז ס'איז ד' אמות. ניין, אין ענין טאר מען ניט, ווייל ער האט, ער איז ארויס פון זיין רשות, קריגט ער נישט, למשל ס'איז פארהאן צוויי שטעט און איך גיי ארויס פון מיין שטאט אין יענע שטאט אינמיטן דעם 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 תחום, אבער דארטן גייען ווייטער טאר איך נישט, ווייל עס איז מיין, יענע שטאט איז ניט מיין שטאט, איז דאך נישט מיין, אבער די חכמים האבן געזאגט אז אין א אונס האבן זיי, די גאנצע זאך איז דאך א איסור נאר א דרבנן, פאר אלפיים אמה, האבן די חכמים געזאגט אז. אויב ער איז אין א צווייטע שטאט און ס'איז אנוס, גיבן זיי אים יענע שטאט. אויב עס איז מוקף לדירה. ווי טאקע איינער קומט שפעט אין עירפארט געטראפן עטליכע מאל. עירפארט האבן מיר גערעדט לעצטע מאל דארטן איז אנדערש פארוואס ווייל בשעת ער האט געפלויגן אנקומען שבת איז ער געווען אין די לופטן בשעת ער איז געווען אין די לופטן איז דאס נישט קיינע שביתה געוועזן, פאר זאג מיר א train וואס איז געווען אין נוארק איז דאך יא קיינע שביתה געוועזן, איז זיין שביתה איז אין נוארק, ער קומט ערגעץ וואס איז נישט זיין שטאט, זאגן די חכמים וויבאלד ס'איז פאראן דארטן א עירוב און מ'מעג דארטן טראגן, קריגט ער די שטאט. חכמים דאך די גאנצע איז דרבנן, האבן זיי אים געגעבן די שטאט, אויב עס איז אנוס, אויב עס איז זיין שטאט, גיבן זיי אים אפילו מיט במזיד, אבער נאר אויב עס איז פארהאן א עירוב, במילא ווענדט זיך עס צי דער עירוב אין ברוקלין העלפט, און צו דער עירוב אין מאנהעטן העלפט, אין דעם דארטן מאכט ניט אויס, דארטן מעג מען וואקן, זיי האבן געוואקט, פארוואס? וויבאלד זיי האבן נישט קיינע שביתה, ווען האבן זיי קיינע שביתה געוועזן? בשעת זיי זענען ארויסגעגאנגען, ער איז שוין אין שטאט, איז יעמאלט איז דאך קיינע שביתה, דאס איז אנדערש, פאר האב איך געזאגט דווקא די דוגמא פון א train. אבער ס'איז אין שטאט. די שטאט איז דאס אלץ זיינע. ער האט קיין ניין, ער האט קיינע שביתה געווען אין די שטאט, אין די שטאט אפילו אן עירוב איז אין שטאט. ווייל ס'איז פאראן הייזער ארום און ארום פון אלע זייטן, דער עירפארט איז דאך אינמיטן, איז דאך פאראן גייט ארום און ארום הייזער. איז אויב עס איז לאו דווקא אויב ס'איז לעבן וואסער. גוט איז אין הכי נמי איז דארטן דארף מען דן זיין, אבער לפועל איז דאס נישט דאס נישט פארבונדן, ער האט נישט קיין שביתה געווען נאר דא, און ווער ס'האט קיין שביתה דא איז ער גייט אהערצו אויב אויב מ'האלט אים אויב מ'האלט אים מ'טאר נישט טאר מען דאך נישט גיין פון דאן צו קווינס, נעמט מען אן אז ס'איז פארהאן ארום און ארום הייזער, אויב איז פארהאן ארום און ארום הייזער איז יעמאלט קען ער גיין דארטן איז ער אין שטאט אפילו עס איז נישטא קיין עירוב, מה שאין כן ער קומט מיט א train העלפט דאס ניט נאר אויב עס איז פארהאן א עירוב.